potong. Gak boleh katanya. Hai guys, hai teman-teman. Kembali lagi dengan saya Diana. Ya, kali ini aku bakal nunjukin kucing pada juga. Kali ini aku ada 2. Oke. Makanya sebelum nonton video ini kalian harus like, komen, dan subscribe. Oh, ya aku lupa. Dan kalau kalian subscribe, jangan lupa tekan